Amasa chunga chun background khel dan le chuteng le black and white photo color a khel dan themkhat i ve lha tauvin basic. Tu chunga i vet lha diu a ka dei hi banner sem dan. Banner sem dan themkhat na ve lha u te. Hiche pixel hi inch in centimeter a la thei. Anom pen chu inch a la hi chun ahet. 12 inch chu 1 feet ti ding ahitan. 60 inch chu 5 feet, 24 inch chu 2 feet ahi. Asan dan pa chu 2 feet lau tin. Asao dan pa chu 60 inch lau te. Great. Hiche hi ahitan. Rectangle tool lau tin. Drag lau hen. Hiche hi, hitan a color pa chu idei dei dan a khel thei ahi. Hiche langa rectangle kijih hi, lai a neo pa hi double click bol le chun. Hiche color na dei dei dan a khel thei ahi. Hiche color hi hon lau tin. Abana rectangle tools khat draw be kit tin. Color hi dia khel thei. Ahet, themkhat idea, ahet nom dingin color chu ga khel u tin. Bana layer hin lut in lang. Hello di. File hin lut in lang. Lim i la diu ahi. Lim khat choose bol u te. Hiche lim hi choose u tin. Hiche lim pa hi, hiche lai hi koi diu ahi. Move tool a hi i um sau hi jeh a chu double click in lang. An tol a chu. Hiche lai hi um ahi ta. Aban le layer in lut in lang. Hiche cropping direct a la bol a ahile chun, rectangle tool sunga hi um thei lou ding, um chet thei lou ding ahi. Um theina dinga chu create clipping mask hi na click ngai. Aban le zoom bol le chun, um thei ahi tan. Ban le langa tick sign me an. Hiche rectangle tool sunga hi um chet ahi. Aban le hin rectangle tools mama hin lut in lang. Color hi white a khel u te. Okay. Aban le hin, hiche tools hi ipi ham tile pen tool um in, eiho hi curvature, cha pen tool hin lut u te. Click, double click in lang kai suh le chun. Yes. Hiche hi ahi tan. Color chu ga khel kit u te. Red koi u te. Abana hi Color hi ipi koi diu ham, white koi diu ham. White koi diu na. Abana text tool a lut natin. Text tool a nalut phat teng le thil najih nom ho najih thei tai. Hiche text tool ahi. Aneo vale, tia hile Control plus A meh le chun, select all hung hin tin. Hiche lai hi size u le thei chung. 200 in koi te. Tik meh le chun. Hiche size alen tai. Chuteng le color nakhel nom ahile. Chu a kona hung khel thei. Asan koi diu ham. Asan koi diu tena. Akicheh pen asan hi. Asan koi tin, hiche move tool, move tool in lut le chan. Adei dei na nakai le le thei tai. Move tool a nalut na hile, suh jong nasuh le thei. Suh jong nasuh neo thei. Abana text tool a lut kit in lang. Umdan hi. Neo val nalai dan hi. Size neo ti ti pai. 150 a koi tin. Hiche DTP pa bou hi color khel te. Chulang khat sem beu tin. Chuin move tools in lut kit in lang. Ban le text tool a lut kit in lang. 180. 50% OFFER. 50% offer. Tunia kihil thei chan a chu, hiche hi ahin. Laiya rectangle tool sunga lim koi dan ahi. Hiche hi poimo loiya kahet ahi. Simple tah a kihil a chu hichen hin tin. Themkhat hahsep kiti le, themkhat special jep a ibol ding ahile chun phat sot lut ding ahi. Apoimo pen chu basic themkhat ihet na ahile, aban ban um thei ahi. Hiche chu ahin. Akit phat teng le, aban a nabol kit taute.